Leilon Vaiphei langa dan dihlou tah a security forces hon operation hin tin ipi hijongle na atohna chungchang thu uva lung-oi lou vetsahna National Highway bandh adia 37 hiti hin ache lhan jingkah a pat in. Tuhin mipi hon chingphu uvin, hilanga kon security ho datkhah uvin, lampi nahon diu hi, nahon lou le hithei lou ding ahi tia nasatah a pressure bol uva. Tahi force a hon ding agot u ahin, hijongle mipi hin lunghang tah a pan ala a, lampi a hi, chu hi abol peh u ahin, mipi kilungkhatna kipa um lheh jeng in. Hia hi namu, ahi, ikilungkhat phot phot na uva le, gal ijo ding ahi. Hiche hi, mi lhomcha hijongle, pan kila ahi. Thingphung lentah ahi, hiche jouse. Hiche National Highway 37, Kolin area ahi, Twenty South West Hills ahi.